Přesně tak, 3 minuty po 7 hodině. Dobré ráno, Peter. Dobré ráno. Dobré ráno. Petr Smoryk, abychom řekli celé jeho jméno. Mimochodem, na Slovensku je Zlatý Slávik, anebo jenom Slávik? Asi Slávik, lebo je zlatý, aj strieborný, aj bronzový. Takže No ale je to jestli v anketa názvu... Slávik. Slávik jenom, Áno, že? áno. A u Ovšem nás ty je jsi Zlatý Slavík. pozlacený a to už několikrát. Áno, áno, ja už mám v zbierke za tých posledných 7 rokov 7 Slávikov. To je slušná voliéra. Teda, Ano, když se zmíním o tom, z jaké ty jsi rodiny, ty jsi z hudebnické rodiny, přemýšlel jsi vůbec někde nad tím, že bys dělal něco jiného než muziku? Určite, určite. Ja som síce z hudobníckej rodiny, ale milujem prírodu, takže ja som chcel byť aj horárom a potom som chcel byť všetko to, čo deti chcú byť, takže som chcel byť smetiarom, kozmonautom a všeličo možné. Smetiar to je popelář u nás, to mě Ano, docela zajímalo, protože jsou dva druhy. Někteří chtěli řídit a někteří chtěli stát na stupátku. Ja som chcel byť ten naskakovač. Já taky. To je ale těžší mnohem přece. Ten největší frajer, jak tam jede, tak ne? Kvůli tomu je to. To je pekné na to. Nakonec jsi rozhodl jinak. Tvoje cesta vedla jindy Naštěstí než asi. za popelářským autem. Jak vlastně tedy se to stalo? Kde jsou tvoje hudební začátky? Joj, no asi hovorí sa v mojej rodine, že ešte som ani chodiť nevedel a už som si do rytmu dúbkal nohou. Takže asi tam. A keďže som sa narodil do tej hudobníckej rodiny, maminka, učiteľka klavíra, otec hral na gitare, strýko spieval v opere, starý otec hrával na husliach, tak ma to tak obklopovalo celý život a aj som sa narodil s talentom. Tak som hral na všetkom, čo som doma našiel a nástrojov bolo veľa. Já soudím, Takže- že si ani nepamatuješ, kdy jsi na to piano začal hrát, protože se píše, že prý od 5 let, to ani možná nevíš, kdy jsi k tomu poprvé přišel. Možno už od 4, ale tým, že maminka bola učiteľka a som chodil ku nej do roboty, do práce, tak ma to zaujímalo. Deti tam hrali, tak som si začal hrať aj ja. A potom to začalo dávať nejaký zmysel. A samo tě to bavilo, nebo tě musela potom mamka nutit? Běž zase cvičit. Najprv ma to bavilo, potom ma museli nútiť. A dneska si rád, že jsi se v mládí naučil. A dnes ma to zase baví. Ano, přesně tak. Ty jsi potom hrál s různými kapelami, je to tak? To znamená, až potom přišel, dá se tomu říct zlom, že talentová soutěž vlastně, kterou si vyhrál, byla ten zásadní zlom? V tomto ponímaní asi áno, asi je to tak, ale je pravda, že som hral vo veľa kapelách, aj v zahraničí, aj doma a vyskúšal som si vlastne od mojich 16 rokov som aktívne hrával v kapelách a do súťaže som sa dostal, keď som mal 26 rokov, práve keď som sa vrátil z angažma z Japonska, takže mi to tak prišlo, že to je možno tá šanca, kedy môžem ukázať, čo vo mne je. A aj sa to aj podarilo. Včera tady seděl na tomto místě Petr Bende, který v podstatě měl podobný osud v tom, že už taky hrál předtím, než se zúčastnil talentové soutěže. Jeho tam přihlásil kamarád, on nakonec šel, také přišel ten zlom a je to vlastně jeden z mála těch vítězů podobné soutěže, který tedy pokračuje dál a je o něm vědět. Bylo to tak i u tebe? Přihlásil tě někdo jiný, nebo jsi šel sám se přihlásit? Ja som sa prihlásil sám, lebo to bolo tak, už toho mám dost jezdit do Japonska pořád. Ani nie, ja som sa vrátil z Japonska, ja som nevedel, čo to je. Prišiel som domov a akurát začala prvá séria. Do tej som sa už nestihol prihlásiť, ale ani som nevedel, čo sa to deje. Tak som sedel pred telkou a pozeral som sa na to a pozerám, akí sú tí ľudia zrazu slávni a spievajú pesničky, ktoré ja všetky poznám. Zistil som, že vlastne by som sa nemusel ani jednu učiť, lebo v tom veľkom repertoári, čo som mal v zahraničí, sa nachádzali všetky tie piesne, ktoré oni spievali. A hovorím si, že tak to nie je ani až také ťažké. Takže keď začal druhý ročník, tak medzi tým sa udiali všelijaké zmeny. Zoznámil som sa s môjim producentom, budúcim, vlastne ešte pred súťažou. Tak som im to navrhol v rámci spolupráce, že možno by bolo dobre, keby som sa tam prihlásil. Napríklad pesnička Dážď, ktorá bola môjim prvým singlom a aj hitom, už existovala vtedy ešte pred súťažou. No to, že všechna ta ocenění jsou zasloužená, teď budou moci za chvíli posoudit i naši posluchači, No, když samozřejmě už tě určitě znají. Co nám zaspíváš? Zaspievam vám práve pesničku z nového albumu, ktorý aj tu leží na stole. Ukážeme. Album sa volá O tebe a pesnička sa volá Tulák.
Tak se běž připravit, poprosíme tě. Mezitím, než si tam dáš kablíky, kam patří, tak my jenom zopakujeme dnešní soutěžní otázku. Petr Cmorík pilně odpovídá na otázky z chatu. Petre, na co se diváci ptají? Kedy budem na Morave a v Čechách? No, tak řekni. No, chystáme niečo, ale ešte sme stále v takom tom chystacom móde. To znamená, že nemám ešte úplne termíny, ale musím povedať, že čím ďalej, tým viacej ľudí píše z Moravy a z Čech, aby sme chodili hrávať aj ku ním, čo je pre mňa veľmi pozitívna správa a príjemná, lebo tak Slovensko sme už obchodili niekoľkokrát a v Čechách hráme naozaj veľmi máličko a samozrejme chceme hrať u vás, lebo vždy, keď hráme, tak je to veľmi príjemné a dobré a mám pocit, že ľudia tú hudbu majú radi alebo berú, alebo sa im to páči na koncerte, takže chceme to určite vyskúšať. Rozhodně vyzkoušáš i tu naší kachínku, ale za chviličku, až si tě pořádně vyspovídáme. V roce 2007 a 2008 jsem si přečetl, že si hrál D'Artagnana v bratislavském nastudování Třech mušketýrů. Takže ty máš hereckou zkušenost. No niekoľko, lebo odvtedy som hral ešte aj vo viacerých muzikáloch. To bolo, vo svojej podstate, to hral Palo Habera v Prahe. A keď to Palo prestal hrať, prenieslo sa to do Bratislavy, tak som to začal hrať ja a ešte s českými kolegami a bola to taká tá moja prvá skúsenosť na divadelných doskách. Bol to muzikál Michala Davida a bolo to fajn, si na to dobre spomínam. Veľa sa tam šermovalo, veľa som sa tam bil, veľa spieval a bolo to dosť aj náročné. Tančil si? Nie. Tancovať som netancoval a dokonca ani v ďalších muzikáloch, ktoré som hral. Teraz sme robili Romeo a Julia, francúzsky muzikál, veľmi pekný. Hral si Romea, předpokládám. Nie. Hral som mnícha, kňaza. Toho, co je se zdal? Toho, co je oddal? Áno, toho a ten má veľmi... Otec Vavřinec, nebo jak se říká, že? Áno, dobre. Tak Romeo a Julie. Ten má veľmi ťažké spevy tam v tom muzikále, také vysoký rokový hlas, takže to som spieval a teraz sme robili aj Krysaře dokonca. Od Dana Landy. Ano. Já jsem se chtěl právě zeptat, jsi zmínil Pala Haberu, on byl vlastně předsedou poroty, která z tebe udělala hvězdu v podstatě. A ono vlastně nezůstalo u tohoto pracovního vztahu, ale z vás se pomalu stali přátelé. Ty si u něho dokonce bydlel, když ti pomáhal se singlem, tuším. No, to vzniklo nejak tak, že sme si fakt padli do oka po muzikantskej stránke. Ja som kapelu Tým mal vždy rád, proste vždy rád som ich počúval, lebo je to jedna asi najkvalitnejšia kapela na Slovensku podľa mňa. A potom ma Pálo zobral aj na turné po Československu ako hostia, lebo bola aj predkapela, potom som bol ako hostia, potom vystupovali oni a dokonca aj na tomto albume je jedna pesnička, ktorú sme nahrávali u neho v štúdiu, tu v Prahe, teda nie tu v Prahe, tam v Prahe, tu v Čechách. Takže on mi tak drží palce. Má rád môj spev a to mňa veľmi teší. To je pěkné, když tě někdo takhle slavný podporuje. Ano, sám si ale taky slavný teď. Vlastně. Je to výborné. Jaké to je? Cítíš se být slavný? Ako kedy. Poznávají tě lidé na ulici? Určite áno, to áno. Říkají si o autogram? Však za tých 8 rokov, čo to vlastne robím profesionálne, tak už je to také, že ľudia ma poznajú. A je ti to príjemné? Teraz je to príjemné. Po súťaži to bolo také zvláštne, lebo ľudia nevedeli, kto som, čo som, ako som, len zrazu som bol slávny a ešte nevedeli prečo, lebo som len spieval nejaké pesničky. A ja som tiež nevedel prečo, keďže som robil to, čo aj dovtedy, a nebol som slávny, a teraz som zrazu bol slávny, ale teraz, keď sme už vydali 4 albumy a sú nejaké pesničky, ktoré ľudia radi spievajú, ktoré sme my napísali a máme za sebou stovky koncertov, tak je to už také, že tí, ktorí ma majú radi, tí, ktorým moja hudba nič nehovorí, tí
Teď už je to o něco opřeno, má to Áno, nějaký áno. základ. Tak Petr Cmorik stále na našem chatu, najděte si ho na dobrérano.tv, stejně tak jako dámy, které pečují o naše zářivé úsměvy. Tak máme chviličku před 8 hodinou a to, co držím v ruce, to je Zlatý slávik slovenský z roku 2012, kterého získal náš host Petr Cmorik. A ty jsi mi k tomu řekl teď takovou v podstatě zajímavost. On je poslední. No, už ďalšia anketa nebola, takže toto je zatiaľ historicky posledný Zlatý slávik. A proč to ho zrušili? Ja neviem. Ja som ho nezrušil. A nevíš, proč to bylo, jaký byl důvod? Neviem. Že už to vypadalo, že ho Myslím, budeš že to- získávat už jich pořád máš jenom ty. dost. Áno, už ich mám dosť a... Ne, ale už to nikam nešlo. Ty ho získáváš v podstatě už rok co rok, že? Jsi My takový sa Karel s- Gott slovenský. Tak s Ríškom Millerom sme sa tak striedali teraz Aha. posledné roky. Aha. Ty jsi se teď vrátil v podstatě, nebo teď nedávno z turné po Slovensku. Kde všude jsi vlastně byl? No, navštívili sme zatiaľ 11 miest slovenských, takých tých najväčších a budeme pokračovať ešte potom na jeseň, ešte s takými menšími. Slovensko je maličká krajina, takže že až tak veľa tých koncertov sa nedá spraviť. A to bylo turné vlastně k tvému novému albu. O tebe se jmenuje. O Je to tebe, tak? ano. O tebe. O tebe. A ty jsi dal docela pauzu. Když to srovnám s tím, jak vlastně, kolik jsi vydal CDček předtím, tak to bylo snad co rok to CDčko a na tohle jsi počkal. Čím to bylo? Ja som ani tak nečakal, to ten život nejak tak preletel, alebo ako by som to povedal. Robil som pesničky, však na tom albume sú pesničky, ktoré sú aj 2 roky staré, aj 3 roky staré a nevyšli na žiadnom albume. A teraz som ich tak zhrnul dokopy, plus vznikli ďalšie, ktoré sme už hrávali aj na koncertoch, takže ľudia vlastne dostali do ruky CDčko, teda tí moji fanúškovia dostali do ruky CDčko, na ktorom poznali skoro každú pesničku, keďže sme ju hrali predtým na koncertoch a to je aj celkom dobré, akoby, lebo človek si to už zahrá, obohrá, zistí, či to funguje alebo nefunguje, alebo ako by to mal spraviť. A takto vzniklo potom toto CDčko. Áno, naozaj tie 4 roky sú veľa. Sú veľa, veľká pauza na vydanie CDčko. Už túto chybu nespravím. U nás v Česku si zdal velkou pauzu, zatím tady moc nekoncertujete a tak dál. A já jsem pro, abychom to CDčko nabídli jednomu z našich diváků. Takže nabízíme vám telefonní číslo, na které, když si zavoláte, tak si můžete potom přát podpis a věnování úplně přesně takové, jak si řeknete přímo od autora té nebo od interpreta této desky. 596 11 33 35, ale to vy už znáte, tohle telefonní číslo. Pokud si chcete Petra Cmorika poslechnout i doma mimo Dobré ráno, už někoho máme na telefonu. Dobré ráno. Dobré ráno, Marta. Odkud jste, Marto? Z Plzně. Teď mi řekněte, slyšela jste Petra teď až tady, anebo už jste o jeho existenci věděla a znáte jeho písničky? Já mám dojem, že já ne, ale máme doma CDčko. CDčku máte doma. Áno. Tak co tam napíšeme? No, tak třeba, buď stačí jenom podepsat, já ho dám neteři, ta ho taky poslouchá. A můžeme klidně věnovat i neteři, že? Můžeme. Petr, když Tak řeknete napište jméno. Alence. Alence. Dobře, určitě. Alence. To je ta Ale přání vám CDčka? splnit můžeme. Ano. Cérečka Alenka, to je krásné. Hezký den vám přejeme a Děkuju, gratulujeme. mějte se hezky a zdravím pana muzikanta a zpěváka. Dovidenia. Naschledanou. Nastanou. Ty nám teď zahraješ Dobrá. zase kus. A co to bude tentokrát? Tentokrát to bude pesnička Premýšľam nad tebou. A je to písnička tedy z tohoto alba? Áno. To my se možná zamyslíme i nad sebou potom. Dobře, zkusme. Připojíme drátky a Petr Cmorik, Zlatý slávik, poslední Zlatý slávik dokonce slovenský, může hrát. Sedím na ulici na schodoch a čakám, či keď dnes prídeš, budeš taká ako včera. Usmievavá, krásna žena. Sedíme u teba, očami pátram, dotknúť by som sa ťa chcel, tak hádam, či si
stelesnená vášeň a neha, tak premýšľam nad tebou. Či si vážne tak skvelá, premýšľam nad tebou. Možno si sľubujem veľa, tak premýšľam nad tebou. Či by si ma vôbec chcela? Večer v bare môj mozog neváha predstavovať si, ako vyzeráš nahá. Keď oči upieraš na mňa, srdce mám zlomené a bije len v dlahách, však moje telo sa len teba domáha. Poď so mnou von, v dvojici je obloha krásna, tak premýšľam nad tebou. Či si vážne tak skvelá, premýšľam nad tebou. Možno si sľubujem veľa, tak premýšľam nad tebou. Či by si ma vôbec chcela? Každopádne to musím skúsiť. Lepšie je vedieť, ako len čo si tušiť. Povedz mi, akú na teba mám, budú ušiť. A premýšľam nad tebou, či si vážne tak skvelá. Premýšľam nad tebou, možno si sľubujem veľa, tak premýšľam nad tebou. Či by si ma vôbec chcela? A my už jsme tu zpátky s Petrem Cmorikem. Jaký je tvůj vztah ke sportu? To se ale docela taky zapotíš, ne? Na pódiu občas. To asi áno, áno. Keď je taký dvojhodinový koncert, tak človek možno aj schudne nejaké to kilo. A dá se tím mírou toho, jak se pořádně spotíš a vlastně odrovnáš, dá se tím posoudit, že si řekneš, tohle byl fakt dobrý koncert? Asi nie, asi nie. Skôr je to o tej atmosfére, akú vytvoríme my, muzikanti a ľudia dole. Koľko kilometrov nabehám na tom javisku, to neviem, či je také smerodatné. Až tak. Tak nás pozvi někam na koncert. No, kam vás pozvem na koncert? Na Slovensko? Na Slovensko vás pozvem na koncert. Myslím, že na www.cmoro.sk sa to dá nájsť, alebo na našich facebookových stránkach, že kde všade budeme hrať, bude toho dosť a vravím, že ešte to turné bude pokračovať na jeseň. A uslyší taky lidé, vlastně posluchači, tvoji písně z tvého nového CDčka. Určitě ano, k tomu to robíme. Tak jestli by si taky tipnul, kolik jsme měli my lidé dřív v dávnověku zubů? Kolik bys řekl? A tam si mala aj nejaké možnosti, že? Možnosti 34, 38, 44. Kolik to bylo? 38. A Jak zvolil zlatou střední cestu a není to pravda. Petr Cmorik se netresil tentokrát. Je to 44, to znamená, že jsme měli opravdu zubů plnou pusu, jako dinosauři. To jsme tam museli mít narváno, dámy, mimochodem, že? To jste nevěděli ani vy. Petr nás pozval a protože se někdo mohl probudit právě teď, tak my vás neokrademe o jeho hlas, protože má skutečně nádherné písničky, zpívá moc pěkně. Můžeš se jít znovu připravit, děkujeme ti za návštěvu, protože budeš úplným zlatým hřebíkem dnešního dobrého rána. Běž se připravit k mikrofonu a my v tuto chvíli děkujeme všem našim hostům, kteří nás tady dnes navštívili. Modelky už si tam dávají tu velikánskou dobrotu, děkujeme i jim, děkujeme Mitchellovi, děkujeme vám, že jste se na nás dívali. Hezké ráno. Zveme vás na zítra samozřejmě taky ještě. Dobře, ano. Petr Fiala přijde. Petr Fiala zŇágy až Ďorb a taky se tady budeme bavit o tom, co dělat, aby nás hlava nebolela. Tak a Petr Cmorik. Som to ja, čo chce odísť, premárnil som veľa času, pobalím
hantier pár vo dverách.